Hola, hoy les voy a enseñar a cómo desactivar todos los sonidos de un celular Samsung Galaxy J5. Al desactivarlo no se reproducirá ningún sonido en el celular. Bien, para esto vamos a ir al celular. Una vez en la pantalla del celular vamos a buscar e ingresar a aplicaciones. Ahora damos clic en ajustes. Ahora vamos a bajar hasta encontrar accesibilidad. Una vez la encuentras, le damos clic. Ahora damos clic en audición. Y donde dice desactivar todos los sonidos, lo activamos. Y listo.